Bismillahi rahmani rahim. An wato karamen damnana ni an bara fɔlɔ Allahu Ta'ala. Ala min ye dunya nɛɛma tidi ale le ye alikiyama nɛɛma o fana tidi. Dunya nɛɛma Ala ma o dira an ma, alikiyama nɛɛma fana Ala ma o dira an ma. Ala ko alkona bakono ko alif lam ra donc aluka o fasaru fodi ko Allahu a'lam bi muradihi bizalik ko kolo men fone odi ko alif lam ra ko ala kelen pelika u korolon u koro yemendi ko ala kelen pelika wulon kama sɔrɔ u kolo minnu siyama alikɔna kɔnɔ ala ka kolo lu fɔ ɲaamɛ kan komi bakara daminɛ dɔ alif lam mim dolu fana ye alif lam ra dolu fana ye ha mim dolu fana ye nun dolu fana ye aynu shin qa dolu fana ye qa dolu fana ye ta donc a ka siya alikɔna kɔnɔ ala ka kolo wulu fɔ ɲaamɛ kan mais kodo le masoron kolo menu kodo la men yo dumandi ou ye alala ilmul ghaibiyatu do le di ana men kodo do na adamadenu ma bon ni kala ale kodo fola ya fola ko Allahu a'lam bi muradihi bizalik ko alaleka alifu lam ani ra ko alaleka u kodo lo Yusufa meten ala na Yusufa mene dantela alla klanye komen kene Yusufa la ani abademalute ani afate donc ka damina akema kasibo hankana ke mansadi ala yi wole kan ko nyafo alla klanye bawo anka fo anakuma do wati donc ko alkona le kene sababu di annada folo mulu kibaru lon folo mwamenu temini alkona le kene sababu di annala wulu kibaru lon wulu ka munke wulu ka munfo wulu tere ye di alu tere kenya juma kan alkona le nani wulu fola anye kama solo yanka alkona ye na antuma alon wulu tere ye nyame kan wulu koson sura men damnelo alako ko tilka ayatul kitabil mubin ko kila na to menda krana inyadni na to menya fola inani meye alkona do kabanun ko do ledi menu do bayani basante men do fu uyatado filitado sikatado basan fana tado agbenne fu إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون على كوكو عليك القرآن لجي الله كلاما كالقرآن لجي الله كلاما كاكي كرامفين دي عربوكاندو كاكي كرامفين دي عربوكاندو سا عربول دي أحكلمايا سا عربول دي ألون سا عربول دالو munfoni bawo alkona la jini memma woye arabule di nahnu nakhussu alayka ahsana alqasas bima awhayna ilayka hadha alqur'ana wa in kunta min qablihi lamin alghafilin alako kilama kila ko anye danteli men kala inyeni danteli be do nyuma histoire be do nyuma taruku be do nyuma nyowole kan ko funyeni ka funye nyama ne yere na alqur'ana men keleya de ima ka nyafo alqur'ana kono nka alqur'ana men keleya ima kama sono yanka alqur'ana tren na ima alu tre ye fili le do Yusufa la ko kun fantre alula alutuma alon kuna fulun fositunte alubolo
yanka alkona ye a ɲafɔ kunnafolo fosi tun tɛ alu bolo Yusufa la ko kan. Bon ne le y'a fɛ nin ko ɲafɔ i ɲɛ sa i d'a lɔn ko min tɛmɛnen Yusufa la ko rɔ. Ala ko kira ɲɛ di iz qala Yusufu li abihi ya abati inni ra'aytu 11 kawkaban والشمس والقمر أرأيتهم لي ساجدين. ala ko kila nya ko kila ko lomena Yusufa sibura kato sunoro asibura akunu mekene ala siburo ako afanye komfa kunna kabanu ko subo bale kalabi kabanu ko subo ba ko kabanu ko subo juma wodi ko wallahi kuntone subo do bi kuntone subo do kaye lulu tan kelen nka wuyi nyala lulu tan an kelen nka wuyi nyala nka tele ye nyala mbana fana ka karo fana ye nyala nka menu beye sujudi bela nenye ara'aytuhum li sajidi karo tan kelen meni ani tele ani karo lulu tan kelen meyitin lulu tan kelen meyitin ani tele ani karo menu be sujudi ka benenye afa mekene afanye afa weye jondi Yakuba bawo Yakuba deni Yusufa di sedna Yakuba alekeda kele ya modi alekeda nabi nyumadi aleye Ibrahima bonsone di alaka denke flamendi Ibrahima ma Ismaila wole keda arabulu bonsondi arabulu boni Ismaila ledo adenke flana ko Ishaka Yahudia lufane boni wole fanendo Yahudia lufane bembale ye Ishaka di Ishaka wole ka Yakuba soron Yakuba wole ka denke tan ani fla soron denke tan fla Yakuba ka wole soron wole ko son lomena Yakuba denu aluka Yakuba kele Yusufa la kola aluko komfa ko munabo Yusufa duma ile nye katime anuka muna Yakuba ko ala leka Yusufa la fisaya katime aluka neno tebi neno tesini ala leka Yusufa la fisaya katime aluka ba muna mbemba Ibrahima alayhi salam Ibrahima ka alamatra meke dena Ibrahima ka alamatra meke dena ko alaya aso dena ala nada akodoni so dena ala ko Ibrahima nye ko Ibrahima ko mbriso denke flala mbriso denke flala idenke floto ko Ismaila denke flana to ko Ishaka ko Ishaka wo ko mbra wo fana so denke la ko o denke to ko Yakuba wo fana ko mbra wo so denke tan ani flala me Yusufa ye wodo ko Yusufa to fona ne wotuma nere masron folo nere fa fana masron folo ko mbra Yakuba so denke tan ani flala Yusufa ye wodo donc Yusufa dante da mbembanye hali katro ama alere deire soron folo Yakuba ka mufo anye adenkenye Yusufa banko subula qala ya bunayya la taqsusu ru'yaka ala ikhwatika fayaqidu laka kaydan inna shaytana lil insani aduwwun mubin ko ndenke kumba kikana ila subonu nyafo ibane mal nyede ikana sibo me nyafo ibane mal nye
bon ni ka a ɲɛfɔ ɲɛ aliwatɔ complot le da bɛnɛ i kama k'i fa parce que mɔgɔ karannen ne mɔgɔ kurunin ne mɔgɔ civilisé ne alu ka kolu kɔrɔ lɔn parce que alu bɛɛ karan ne tɛrɛ Yakuba de kɛ 12 mɛ ni a bɛɛ karanda a bɛɛ lɔnida a bɛɛ do fɛnɛ kɛra nabi ɲuman di alu mɔgɔ 12 bɛɛ donc mais ko le tieni alubolo ɲado kan Yusufa la koro ko le tiera alubolo ɲado kan sinon alu bɛɛ ye mɔgɔ karani alu bɛɛ silama alu bɛɛ lɔnikɛla alu bɛɛ hekimati le di ala do fɛnɛ ka alu bɛɛ fɛnɛ kɛ nabi ɲuman di ni alu ka dabari dɛbɛ i contre la ala dabari di se la kama sɔrɔ setana ye adamaden jule di setana ye adamaden jule di i kana sibo ni ɲafɔ alu ɲɛ ɲafɔ su kan ba ne dina ila sibo mɛ ni ne dina ila sibo ni ɲafɔ i ɲɛ a kɔrɔ n dina a kɔrɔ f'i ɲɛ i d'a lɔn a kɔrɔ ye mɛn di a watala sibo ni kɔrɔ fɔla Yusufa ɲɛ a ko di a ko wa kazalika yashtabika rabbuka wa yu'allimuka min ta'wil al-ahadith wa yutimmu ni'matahu 'alayka wa ala ali yaquba kama atammaha ala abawayka min qabl ibrahima wa ishaqa inna rabbaka alimun hakim ako Yusufa komba ko ila sibo men kore ye mendi i mari notole i swandila i mari notole i krekrela ala watole i kela mo badi londoro i ye mo balla groupe do ala dina ila loni siboli faseri adina ila loni wola ni abana ofana la ko awato mun kelinye adina ala nema dafa inye nema woye jumandi adine ike kele amodi adi ike nabi nyumadi ki ke kele amodi ikomi aka Yakuba ke nabi nyumadi nyamma ka ke kele amodi kaba aka nema dafa ifa filanye nyamma ibemba filanye nyamika ka Ibrahima ke nabi nyumadi ka ke kele amodi kaba ka Ishaqa ke nabi nyumadi kaba ka ke fana kele amodi bodon ile tuni ibemba wolle la ile ibemba wollo ko ibemba Ibrahima ko ke nabi nyumadi ko ke kele amodi ibemba Ishaqa ko ke nabi nyumadi ko ke kele amodi e ifa Yakuba ko ke nabi nyumadi ko ke kele amodi ka ile fana Yusufa ko ke nabi nyumadi ko ke kele amodi Yakuba ka sibo fasari meke adenkenye ko amuso dole nada mutusa kana Yakuba kame sibo fasari la adenkenye wolo wada sibo ukoro fo mutusa Yakuba den tolunye ko aluyan alu doke Yusufa ana sibo balekela bide abra sibo Yakuba na sibo menya fola fasari fola anye ba sibo okrole menide alteke Yusufa do mutum hanka dunya ban ima Yusufa la koninya kunye mutusa depuis muso wo banda kuma la Yusufa fadenke tang menunye okubanodi donc ala yɛrɛ kodi ala ko kila ɲɛ ko kila ko lakad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lisailina ko kila ko kabanu ko bale keda Yusufa ni abanimalu tero kabanu ko bale keda Yusufa ni abanimalu tero molunye meni ya fe kabani kalike Yusufa ni abanimalu te keda di bon meni ya fe kalon Yusufa ni abanimalu te keda di mun keda Yusufa la koro ba ala na to donna wole histoire doni ka nyafo abanimalu nye men teminda Yusufa ni abanimalu ni inyonte